Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bantar Ikan SS ya. Kita ini akan membuat umpan ikan tawar ataupun ikan mujair. Kita masukkan mie dulu dan jangan lupa terasi bulat, karena terasi bulat lebih ampuh wanginya dan rasanya. Dan jangan lupa pakai juga ini tepung terigu ataupun tepung ganji ya. Dan jangan lupa pakai telor supaya wanginya lebih sedap. Setelah kita masuk semuanya, yaitu 4 resep, lalu tuangkan sedikit air. Itu bisa kita blender. Intinya kalau dituang air itu nggak usah berlembek ataupun nggak usah padat kali ya, sedang-sedang saja. Kita tunggu beberapa saat dan jangan halus, jangan terlalu halus dan agak-agak kasar seperti ini. Lalu kita masak sedikit ya, untuk mengeras. Walaupun ini udah keras juga, tapi lumayan keras. Kalau udah dibakar, aromanya lebih maknyos lagi. Dan kita tunggu 10 menit ya. Ya, ini udah kita tunggu 10 menit, udah kita balik juga. Ini udah mulai mengeras ya. Adonan yang kita bikin yaitu terasi, mie, telur, dan tepun. Kita coba dulu. Bikinnya sebenarnya